Assalamualaikum guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nyai Maya Serang Banten. Kalian lagi musim batuk, kongkong gatel pakai banget, sampai terpipis-pipis, sampai hidung tuh mampet banget. Itu pakai ini nih, minyak Nyai. Pemesanan hanya via chat ke WA-nya ke 081993485669. Ini cuma ditetesin doang ke sini nih. Nih ya, nih. Tetesin gini aja nih. Cek. Tuh. Udah diemin aja. Nih. Kalian diemin aja itu hidung mampet merah itu ngeplong. Terus muka glowing nih tuh. Tuh, ininya itu ya. Tetesin loh, nyontoin. Ini ke muka glowing, darah lancar ya kan. Kemudian flu hilang, batuk hilang. Pokoknya ngeplong pakai banget, alhamdulillah so ajaib pakai banget. Ini baru ketemu titiknya di sini dan tidak perlu dibalurin, hanya tetesin aja. Sebelah kiri aja, nggak usah semuanya. Udah, itu tulang-tulang yang kaku ngeplong tuh, ini sampai ngekek kayak tante kuntilanak tadi. Aduh ya Allah, itu tau nggak? Yang non medis juga keluar, tuh keluar kan tuh. Dia ngeplong sendiri. Terima guys, moga bermanfaat dan ajaib juga bagi keluarga kalian.